Bonjour, salutations. Moi, je vais l'exercice de l'examen blanc. Je vais l'exercice de l'analyse. Allez, 10 points. Je vais faire une étude de fonction auxiliaire. L'étude de fonction, elle va faire la fonction auxiliaire de la dérivée. La partie 3, je vais faire les intégrales. Ou la partie 4, je vais faire les suites. Donc, libre escrire les amis, donc هي partie 3 وهي partie 4 donc باينين voilà. Donc نبداو partie 1. Première question. Donc غنجيب هذا هنا نبدا. Première question, Gaulier étudie de la monotonie de la fonction g sur r+, puis dresser son tableau de variation. Donc monotonie, on met les variations, donc on va la dérivée. غنجي نكتب ما طلبوهاش مني، غنجي نكتب g est dérivable sur r+, car c'est la différence de deux fonctions continues, de deux fonctions dérivables. ونقول quel que soit x appartenant à r plus g' de x est égal donc واحد البريم كبير في واحد moins x هنا غنديفلوبي باش كلشي يكون باين. فوالا دونك هادي كونستانت زيرو، هادي غتبقى الكونستانت وهادي غتهبط دونك موان 1 غتهبط غتولي بلس 2 اكسبونونسيال موان x وهادي غتبقى موان 1. Donc, ça veut 2 exponentielle moins x moins ça. Puis dresser son tableau de variation. Elle s'annule. Donc, on a g' de x égale à 0 équivaut que 2 exponentielle on dit directement exponentielle moins x égale à 1 demi équivaut que exponentielle de x égale à 2. Donc x égale à ln de 2. Donc elle s'allume ln de 2. Ensuite, d'abord le tableau de variation de la fonction auxiliaire. Voilà. Donc, elle dit donc 0 plus l'infini. Parce que x est fixé r+. Elle dit g' de x ou elle dit g de x. Donc voilà, on a pas dit là. Voilà, x. Elle s'annule donc ln de 2. وغنمشيو نشوفو le signe ديال x. Donc le signe اللي في x négatif, donc هنا غيكون positif وهنا négatif. Donc طالعه وهابطه بحال هكا. جي خصنا دابا نمشيو نحسبو جي د 0. دونك هنا غتعطينا 1 moins 1 c'est 0 0 donc g de 0 c'est 0. La limite quand x tend vers plus l'infini, donc هادي غتولي moins l'infini غتولي 0 غتولي 2 moins plus l'infini هي moins l'infini. ودابا غنمشيو نحسبو g ln de 2. Donc غتولي عندنا 1 demi غتسامبليفيا غتبقى donc 1 moins ln de 2. Voilà, 1 moins ln de 2 bien sûr qui est positif parce que 1 il y a ln de e. E supérieur à 2, donc ln de e supérieur à ln de 2 car ln est strictement croissant. Donc باش نبينوها فوالا. المهم باش نبينها باسكو غتجي واحد الكيسيون هاد الحاجه بوزيتيف غتعاوننا بزاف. جاوب في الكيسيون اللي من بعد قال لي montrer que l'équation g de x égale à 0 admet une solution unique alpha dans ln2 dans l'intervalle ouvert ln2 4 ln2 6. Donc حنا قبل ما نبداو في الريداكسيون غنمشيو نشوفوها من طابلو دو فارياسيون. دابا ln2 4 ln2 6 كاين جايين هنا. دونك كاين واحد البلاصه هنايا واحد الفا هنا لي g de x de alpha égale à 0 ou c'est logique parce que هذا positif وغيهبط لشي حاجه اللي نيجاتيف دونك ضروري parce qu'elle est dérivable donc continue غيدوز من واحد الزيرو هنايا. دونك الفا غتجي بحال هكا وتهبط لواحد الزيرو هنايا يسانيو لهنايا. دونك
غنمشيو نجيو نكتبو دابايا وهنا كاين الانترفال بيان سور ln de 4 ln de 6 دونك اش غنمشيو نكتبو دونك هادي اين كيسيون هادي اين هادي كيسيون 2 فوالا غنمشيو نكتبو g est dérivable sur R plus, donc elle est continue sur R plus, en particulier sur l'intervalle fermé ln de 4 ln de 6. ومعلش هنا يقول الانترفال اوفير باسكو اصلا اف دو ال ان دو 4 و اف دو ال ان دو 6 عمرهم ما يساوي جوغ زيرو داكشي علاش زعما الفا باينه ما غتقيسش هادو بوحدهم دونك غتكون بيناتهم فوالا دونك داكشي علاش هما كيديروا ليها بحال هكا الانترفال اوفير اون بارتيكولير سور ال ان دو 4 ال ان دو 6 غنمشيو دابا نقولوا ان فوالا نقولوا ان ناخذ في هذا الانترفال سور ln de 4 sur l'intervalle ln de 4 ln de 6 g est strictement décroissant. Donc comme il est strictement décroissant غنمشيو نحسبوا les images donc g de ln de 4 et G de ln de 6. G de ln de 4 غتساوي 3 sur 2 moins ln de 4 وهذه غتساوي donc 5 sur 3 moins ln de 6. هذه donc est positive وهذه est négative. Voilà. Donc نمشيو نقولوا أن G de ln de 4 fois G de ln de 6 est négatif. D'après le TVI, théorème des valeurs intermédiaires, l'équation G de x égale à 0 admet une solution unique notée alpha sur ln de 4 ln de 6. Voilà. نمشيو لا كيسيون من بعد غنقول قال لنا donner le signe de g de x pour tout x appartenant à R+. غنمشيو نشوفو من الطابلو دو فارياسيون غيبان لينا هنا كتمشي من 0 1 موان ln de 2 دونك g de x est positif في هاد الانترفال كامل. غنمشيو هنايا غنشوفو ان ملي كتوصل لالفا هنا الالفا كون اكس كتساوي الفا كتساوي 0 ومن بعدها نيجاتيف من 0 لموان انفيني راه نيجاتيف ومن هنا بوزيتيف. غنبينو في هاد الانترفال انها بوزيتيف. اش غنديرو غنقولو دونك هادي اين كيسيون 3 غنقولو sur l'intervalle 0 ln de 2 G admet une bijection de 0 ln de 2 vers 0 1 moins ln de 2 qui est bien sûr positive, donc il n'y a pas de souci. Donc implique quoi? Il y a g de x entre 1 moins ln de 2 et 0, donc g de x supérieur à 0. Voilà, donc شفنا هاد الانترفال غنمشيو دابا نشوفو هاد الانترفال من هنا لهنا. اش غنقولو سي x inférieur à alpha. دونك دابا كنهضرو في ln de 2 plus l'infini، خصني نكتبها المهم علاش زعما دابا نستعملو مونوتون. implique décroissant donc غتدخل g de x تولي g de x supérieur à g de alpha.
ou g de alpha il y a 0. Donc g de x supérieur à 0. Donc il y a x inférieur à alpha. Alors, 1 moins ln de 2, 0 positif. Donc le résultat. On va d'abord si x supérieur à alpha implique que g de x inférieur à g de alpha implique donc que g de x est inférieur à 0. Donc voilà, on a étudié le signe ديالها. تقدروا تحطوه في طابلو de signe اللي بغيتو. نمشيو للبارتي 2. Partie 2. On considère une fonction définie sur quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini. F de x égale 1 moins exponentielle de x sur x carré. Voilà. Montrer, calculer les limites quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x, ou la limite quand x tend vers 0 plus de f de x. Donc, donc là, il y a la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur de f de x, pardon. De f de x. Donc, la limite quand x tend vers plus l'infini de 1 sur x carré moins exponentielle de x sur x carré. Ou elle dit donc c'est 0 moins 1 plus l'infini. C'est une limite usuelle. Et il y a moins l'infini. Voilà. Même truc pour l'autre. La limite quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x. كتساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. عوض من x carré tu les x au cube. Mais ça reste la même chose. Parce que la limite usuelle كتخدم pour x à la puissance n. Donc à tous les 0 moins plus l'infini. Il y a moins l'infini. Ou bien sûr l'interprétation géométrique, c'est une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. La limite lorsque x tend vers 0 plus de 1 moins exponentielle de x sur x carré est égal à la limite lorsque x tend vers 0 plus. نقلبوا على واحد اش كتسمى limite usuelle. نضربوا الموان ونهبطوا لتحت. Donc exponentielle x moins 1 sur x. غناخدها x. غنمشي multiplier par 1 sur x. 1 sur x. Donc c'est le même truc. ضربت في الموان هبطتو لتحت و فاكتوريزت بالموان هبطتو لتحت وفرقتها. باسكو هادي سي اون ليميت usuelle اللي كتساوي 1. وهادي كتساوي donc moins l'infini. Donc moins l'infini. Donc خرجوا لنا لي ليميت كاملين. غنمشيو دونك الكيسيون الاخرى. قال لي بين ان f de alpha est égal à 1 sur alpha moins 2. 1 sur alpha facteur de alpha moins 2. Donc كيفاش غنخرجها؟ غنمشيو نستعملوا لو تروك اللي عارفين على الفا. الفا منين عرفناه حنايا؟ من جي دو الفا. جبدناه زعما من جي دو الفا وكتساوي 0. دونك غنمشي اول حاجه غنمشي نستعمل ان جي دو الفا كتساوي 0. دونك ولا لا غنكتب بعدا اف دو الفا شنو هي. غنكتبها اف دو الفا شنو هي. اف دو الفا هي 1 موان اكسبونونسيال الفا سور الفا كاري. اوكي اش خاصني نبعد عليا دابا؟ خاصني نبعد عليا واحد اكسبونونسيال دو الفا. ما عنديش في لينونسي، ما عنديش في السؤال. كيفاش نحيدها ليا؟ غنستعملو اون. دونك اون جي دو الفا égale à 0 équivaut donc ان نكتب g de alpha. Donc 2 1 moins exponentielle moins alpha égale à 0. Donc غتولي عندنا 1 moins exponentielle de moins alpha égale à alpha sur 2 équivaut donc à 1 la exponentielle de moins alpha égale à 1 moins alpha sur 2 équivaut donc à exponentielle de alpha égale à نوحد المقام نقلب كل شيء. دونك غتولي 2 مو الفا. ندخل دونك ماشي غندخل نو صافي عندي exponentielle de alpha. غنمشي نعوضها هنايا. on a donc f de alpha est égal à 1 moins 2 sur 2 moins alpha carré. نوحد المقام نطلع دونك غتولي 2 moins alpha moins 2 sur alpha carré 2 moins alpha. هادي ils vont s'annuler. غتبقى عندي moins 1 sur alpha
2 moins alpha. Ou غنضرب دونك في غنفاكتوريزي بالموان في لي دو في هنا دونك كتولي عندنا الفا موان 2 غتسامبليفي الموان مع الموان غتبقى 1 دونك فوالا لقيت لو ريزولتا دونك سي اون كيسيون دو كالكول خصنا غير نحيدو علينا اكسبونونسيال دو الفا فوالا دونك la question اللي من بعد قال montrer que f' de x égale à exponentielle de x g de x sur x au cube donc اش غنمشيو نديرو كيبان دونك غنمشي نقول بيان سور ان اف دو الفا اف اي dérivable sur 0 ouvert plus l'infini quel que soit x appartenant à r étoile plus f' de x égale donc à x à la puissance 4 غتبقى عندي الفوق moins x au carré exponentiel de x دونك استعملت القاعده ديال الكوسيون في الديريفي غندير واحد الموان هنا غتبقى عندي دونك 2x فاكتور دو 1 moins exponentiel de x دونك 2x فاكتور دو 1 moins exponentiel de x غنمشيو نشوفو واش عندنا لتحت exponentiel x au cube x au cube دونك اش خصنا نديرو خصنا نفاكتوريزيو بواحد الاكس باش يمشي مع الدينوميناتور طاحت لي هادي فوالا دونك غنديفلوبي بعدا غنديفلوبي x au carré exponentiel x moins 2x plus 2x exponentiel x à la puissance 4 نفاكتوريزي بواحد لو x دونك كتعطينا 2 exponentiel x moins x exponentiel x moins 2 sur x à la puissance 4 donc il y a 2 exponentiel x moins x exponentiel x moins 2 sur x au cube نفاكتوريزي بواحد l'exponentiel parce que كاين مكتوب في لينونسي انه كاين واحد exponentiel خارج غتولي عندنا 2 moins x moins 2 et 1 moins 2 sur exponentiel de x هي moins 2 exponentiel de moins x sur x au cube غنشوف واش هادي هي g de x wait واش هذيك هي جي دو اكس دونك خصني نفاكتوريزي بواحد لو 2 دونك لي فاكتوريزينا ب 2 هذه هي جي دو اكس دونك انا نعاود نكتبها سو فاس دون فاسون كلير هي 2 فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان اكس سور اكس او كوب دونك لي جيتو شتو راه هي هذه فوالا دونك لقيناها دونك هي كتساوي دونك اكسبونونسيال دو اكس فوا جي دو اكس sur x au cube. Donc, en habtant, puis dresser le tableau de variation. Donc, je dois dresser le tableau de variation. نحاول نسرعها نسرع الوقت زعما ماشي نسرعها زعما ولا لا فوالا بحال هكا دونك هنا عندنا لي زيكس هنا عندنا الانترفال اللي خدامين فيه هو 0 حيت منو هذا بلس لانفيني هذا هو فوالا بحال هكا و دونك هذا هو اف بريم دو اكس وهذا هو اف دو اكس دابا اش خصني نعرف شنو هو لو سين ديال هاد اف بريم دو اكس اكس او كوب لتحت بوزيتيف ما عندنا معاه حتى مشكل اكسبونونسيال دو اكس كتكون ديما بوزيتيف جي دو اكس ما عرفناش ولكن جي دو اكس عندنا الطابلو دو سين ديالها دونك ou s'annule g de x elle s'annule في واحد alpha donc f' de x va s'annuler في alpha voilà d'après la question ديال théorème des valeurs intermédiaires عرفنا ان après alpha كتكون ديما نيجاتيف و avant alpha كتكون ديما بوزيتيف دونك داكشي اللي غنكتبو ليهم دونك غنستعملو الكيسيون 3 ديال بارتي 1 و غنطلعو بحال هكا ونهبطوها بحال هكا هادي f de alpha اللي لقيناها هي 1 sur alpha moins 2 و هاد 0 plus moins infini و هادي moins infini فوالا بغينا نعرفو واش هذا بغينا نعرفو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف كيفاش غنديرو لها غنمشيو نستعملو غنقولو ان الفا inférieur à ln de 6 دونك امبليك الفا بعدا عرفنا انه بوزيتيف الفا باسكو سوبيريور ln de 4 ولكن بغينا نعرفو واش الفا موان 2 نيجاتيف ولا بوزيتيف الفا موان 2 هي
ln de 6 اللي هي ln de 2 plus ln de 3 moins 6 ln de 2 plus ln de 3 عطاوه لينا هنايا ln de 2 هي 0,7 و ln de 3 هي 1,1 دونك هي الفا موان 2 صراحه باينه انه زعما سوبيريور. المهم الفا دونك غنقولوا ان 1, دونك تسنى بحال كتبت واحد 6 انا فوالا 2 دونك 0,4 plus 1 هي 1,8 moins 2 donc négatif. Donc l'expression de f de alpha est bien négative. Donc هذه négative. Voilà. Négatif. Donc غنمشيو نتراسيو لا كور. ندير لها بحال هكا. دونك غناخد ان انترفال 0 plus infini. f de x ديما نيجاتيف دونك من مول انفيني لشي حاجه نيجاتيف تهبط عاوتاني مول انفيني نيجاتيف. من لا كيسيون ديال ليميت عرفنا انه ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال دونك ديكواسيون y x égale à 0 دونك غيجي بحال هكا ولا ديريفي سانول في الفا دونك الفا غيكون هو واحد tangente horizontale donc غنمشيو 1,5 عطاونا 1,5 دونك اللي خدت هذا هو 1 غيكون 1,5 هو هذا فوالا وغيعاود يهبط باسكو لقيناو سي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني فوالا دونك هذا هو السي اف نمشيو بارتي 3 ديال لي زانتيغرال. Donc, partie 3. Ils ont défini l'intégrale, grand F sur R+, donc quel que soit x appartenant à R+. L'intégrale grand F de x égale à l'intégrale de x à 2x de f de t dt. Et f de 0, donc on a f de 0, on a un prolongement. Donc on a droit à la continuité. وكونتينيتي اكثرين في لي زانتيغرال كنجبدوها من انكادرومون. كيسيون 1 اش قال لنا في كيسيون 1 مونطري كو ا كونت اف دو اكس ايكال اكسبونونسيال دونك خصنا نكالكوليوها. هنا غنشوفوا ان ليكسبرسيون دونك غنعاودو نكتبو غرانت اف دو اكس شنو هي اكسبونونسيال هي لانتيغرال من اكس ل 2 اكس ديال 1 sur x carré 1 moins exponentielle 2x. دونك غنستعملو لانتيغراسيون باغ بارتي. هنايا صراحه ساهلين نقدروا نعزلوا اي واحد دونك بغينا ندير هنا اسمحوا لي غندير تي فوالا ولا الفا ولا ماشي زعما اي حاجه بغيتو فاريابل ميوت الفا مع عندنا كما كانش عندنا الفا في واحد السؤال اخر باش ما يتخلطوش لينا نحطوا الفا ما كاين حتى مشكل سي دي فاريابل ميوت. دونك u de t égale شكون اللي غنديريفي الاول On dériver 1 moins exponentielle de t. Je vais le dériver à t'atteindre v, à t'atteindre u prime de t égale à moins exponentielle de t. V prime de t, il y a 1 sur t carré. Donc v de t, la primitive d'yellow, il y a moins 1 sur t parce que les GT dérivés, il y a avec moins 1 sur t carré, mais le moins ou les plus. Ou on comme là. Donc, tu lis f de x. On trouve fait de fait. Donc, tu lis moins 1 moins exponentielle de t sur t من x ل 2x moins مع الموان دونك غتبقى هاد الموان ديال القاعده وهادو غيتسامبليفيو بيناتهم 2x غتبقى دونك exponentielle t sur t dt. هادي طلبوها لينا هاد الانتيغرال دونك ما نقيسهاش من نعاودش ندير لها انتيغراسيون باغ بارتي غنخليها غنمشي دابا نحسب هذاك الكروشي وخاص يخرج لي داكشي اللي خرج لي تما دونك هي moins 1 moins exponentielle 2x sur x. Donc moins مع الموان ديال القاعده غيولي بلس 1 moins pardon هنا 2x 1 moins exponentielle x sur x moins واحد l'intégrale de x à 2x exponentielle t sur t dt. Donc غنمشي دابا نقلب هادو باسكو هنا عطاونا شوفوا لي نونسي عطاونا exponentielle 2x moins 1 وهذا فيه بلس دونك غير غنقلبوها ونديرو exponentielle
2x moins 1 sur 2x. ننصحكم تاخدوا التسكريني وتحطوا وحدكم. exponentielle x moins 1 sur x. وهذه غتبقى هي 2x exponentielle t sur t dt. Voilà. غنمشي دابا لكيسيون 2. اش طلبوا منا؟ montrer que a de l'intégrale et entre exponentielle de x ln de 2 exponentielle de x ln de 2. اش غنمشيو خصنا نكادريو t هو الاول. عندنا t من l'intégrale, عندنا t et entre x et 2x. donc voilà بحال هكا. voilà, soit x supérieur donc à 0. strictement à 0. حنا كاين واحد l'exponentielle في les deux côtés. donc غنبداو بالexponentielle الاولى غنبداو به. donc غندخل exponentielle. donc tu les exponentielle de 2x و هنا exponentielle de x. عندنا t supérieur à x qui est supérieur strictement à 0 donc t qui خالف 0 bien sûr. غنضرب كلشي على 1 sur t donc كتولي exponentielle de t sur t و bien sûr positif donc حتى حاجه ما تبدل. exponentielle de 2x 1 sur t غنقول لكم علاش خرجتها بحال هكا. و غندير هنا exponentielle de x fois 1 sur t. غنمشي ندخل لي زانتيغرال. غنخرج exponentielle de x علاش؟ parce que l'intégrale ne dépend pas de x mais dépend de t. donc داكشي علاش 1 sur t ما نقدرش نخرجو exponentielle de x نقدر نخرجو. وهذه هي donc x 2x exponentielle de t sur t dt. وهذه donc غنخرج حتى هي وغتولي donc intégrale من x حتى 2x de 1 sur t dt. exponentielle 2x exponentielle donc هذه exponentielle de x. هذه donc غتولي ln de 2x moins ln de x اللي هي ln de 2x sur x اللي هي donc غتسامبليفي x مع x غتبقى ln de 2. هذه donc غتبقى بلا ما نعاود نكتبها وهادي لو ميم تروك donc ln de 2 وداكشي اللي طلبوا منا. voilà. montrer que grand f est continu à droite de 0. donc grand f عندنا هي هادي وحنا عندنا هاد l'expression donc غنقصو ونزيدو هادي ونزيدو هادي. donc عندنا نمشي نكتب question 3. montrer que f est continu à droite de 0. ما فسرت زعما اش بغيت ندير علاش انكادري هادي باش نجبدها باغ جوندار. فوالا. و montrer que f est continu à droite de 0 la limite quand x tend vers 0 plus تخرج ليا moins ln de 2. donc voilà. donc نضرب في الموان x 2x exponentielle de t sur t dt غتجي داكشي اللي خرج جهه الاخرى دونك كتولي moins exponentielle 2x ln de 2 هنا غتجيني moins exponentielle 2x ln de 2. voilà. غنزيد exponentielle de moins exponentielle de x moins 1 sur x donc غتولي هنا moins exponentielle de x moins 1 sur x moins exponentielle de x 2x exponentielle t sur t dt. هنا عاوتاني غنزيدو بحال هكا دونك كتزاحم القضيه. فوالا. ونفس الحاجه هنايا جوغ هنا موان exponentielle x moins 1 sur x moins exponentielle 2x ln de 2. نمشي ناخد ورقه اخرى. دونك suite نمشي نكمل ونعاود نزيد exponentielle 2x moins 1 sur 2x. donc كتولي exponentielle 2x moins 1 sur 2x moins exponentielle de x moins 1 sur x moins l'intégrale de x à 2x exponentielle de t sur t dt. ولا كتبت شويه نسيت راسي. هادي f de x هادي غتكون دونك f de x وهادي دونك غتكون هنا نفس الحاجه دونك غنوطي بحال هذا غنوطيه الفا غنوطيه بيتا ونكتب هنا بيتا موان انتيغرال دو x 2x. لا صراحه ما تكتبش بيتا ولا لا. خلينا نشوف مزيان مع دابا بغيت نزرب ونزرق مخربوزه. اي عرفت انا اش درت. ويت المهم غلط. المهم غنكتبها شويه منظمه
il y a exponentielle donc 2x moins 1 sur 2x, moins exponentielle de x moins 1 sur x, moins exponentielle de 2x ln de 2. هذه غتكون f de x. هذه ماشي مشكل اللي درتها، درت لها بحال هكا ودرت لها بيتا، وغنكتب بيتا موان اكسبونونسيال دو اكس ان دو 2 فوالا بحال هكا منظمه. دونك غنمشيو نحسبوا لي زانتيغرال، غنمشيو نحسبوا لي ليميت. لا ليميت لورسكو المهم السماحات فات لي الفيديو. نكمل فيك تواصل. دونك لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus de exponentielle 2x moins 1 sur 2x moins exponentielle de x moins 1 sur x moins exponentielle de 2x ln de 2. هذه c'est une limite usuelle 1 كتساوي 1 moins 1. هذه غتولي donc 1 غتبقى moins ln de 2 donc كتساوي moins ln de 2. même truc هنايا غتولي limite quand x tend vers 0 plus donc كدير بيتا donc قلنا انها 0 المهم بلا ما نعاود نكتبها ln de 2 donc هي 0 moins ln de 2 même truc donc moins ln de 2 implique que la limite lorsque x tend vers 0 plus de grand f de x égale à moins ln de 2 qui est aussi égal à grand f de 0 donc grand f est continu à droite donc de 0. Voilà pour la question. نمشيو donc les questions اللي من بعد. montrer que quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus infini ouvert grand f de x est inférieur ou égal à 1 moins exponentielle x sur 2x. donc باش نبين هذه غنمشي ناخد نمشيو عاوتاني من لا ديفينيسيون 4 sur a. نمشيو عاوتاني من لا ديفينيسيون ولكن هاد المره غتختلف شويه. donc غناخد 2x x donc implique que exponentielle de t exponentielle de x exponentielle donc de 2x implique que 1 moins exponentielle de t est inférieur à 1 moins exponentielle de x. Implique donc que 1 moins exponentielle de t sur t carré est inférieur à 1 moins exponentielle de x, soit dire un gb sur 1 t carré بحال هكا. هذه هي f de t donc غندخل l'intégrale من x ل 2x donc f de t هذه غتخرج و l'intégrale donc غتكون من x ل 2x 1 sur t carré dt. Implique donc que grand f de x est inférieur à 1 moins exponentielle de x crochet donc crochet ديال moins 1 sur t من x ل 2x. وهادي بيان سور اللي جيتو حسبتوها راه غتعطيكم دونك 1 moins exponentielle de x sur 2x. voilà pour هاد السؤال. b قال لنا b calcule la limite quand x tend vers plus l'infini de grand f de x. donc غنجيو غنكتبو la limite lorsque x quand دابا اللي كانت شي حاجه مثلا f de x دابا هنايا ماجوري دونك خاص هادي تساوي موان انفيني باش نقدروا نحسبوا لا ليميت ديالها كتسمى ديفيرونس. دونك 1 moins exponentielle x sur 2x donc غنفرقها هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال exponentielle donc on dire 1 sur 2 1 sur 2x moins 1 sur 2 facteur de exponentielle x sur x. وهذه c'est plus l'infini مع هذه غتكون moins l'infini وهذه 0 donc غتبقى moins l'infini. donc شي moins l'infini كبر من شي حاجه راه ما يقدر يكون الا moins l'infini. voilà donc la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f grand f de x égale à moins l'infini. voilà donc voilà pour la question. نمشيو question 5. قال لنا montrer que f est dérivable sur 0 plus infini ouvert et que quel que soit x supérieur strictement à 0 f grand f prime de x est égal à moins 1 sur 2
exponentielle de x moins 1 sur x moins. Voilà, باينة مابقاش نمليها. Question 5 باش نبين أن dérivable ou les bornes différentes. Les bornes بجوجهم inconnus. Donc نمشي donc نقول أن on a f continue sur r étoile plus. Donc f admet une primitive notée grand R sur sur le même intervalle tel que grand f de x égale à g de 2x moins g de x. Donc pour démontrer la dérivabilité ديال هادي غنمشيو démontrer la dérivabilité ديال هادي وهادي. هاد g de x راه باينه dérivable. Donc غنجي ديريكت نكتبوها ان g qui à chaque x associe واحد le x est dérivable sur 0 plus l'infini ouvert. باش نبين هادي غنمشي نبين ان هادي ديريفابل سور ليماج سور ديريفابل فواحد الانترفال و ليماج ديال داك الانترفال انكلو فهاداك الانترفال. دونك غنمشي نقول on a g qui à chaque x associe 2x est dérivable sur non ما نمشيش نكتب بحال هكا غنمشي نقول v qui à chaque x associe 2x est dérivable sur 0 plus l'infini et v l'image 0 plus l'infini est inclus 0 plus l'infini. Donc g qui à chaque x associe à 2x est dérivable sur 0 plus infini. Genre g de 2x est dérivable sur 0 plus infini ou g de x est dérivable sur 0 plus infini. Donc f, grand F est dérivable sur 0 plus infini en tant que différence de deux fonctions dérivables. Voilà, ou غنمشيو نقولو quel que soit x supérieur à 0, grand F prime de x égale à R, voilà. Grand F de x, donc on va dire 2x prime R prime de 2x moins dérivée de x R de x. Donc il y a 2 R prime de x, il y a f de 2x moins f de x. Donc la dérivée. Voilà. غنمشيو نحسبو دونك نحاول ندير حسبه غابيد باش ما نضيعش فيها الوقت. نمشي ديريكت لواحد المقام نكتبها بعدا نكتب شنو هي بعدا. f de 2x هي 1 moins exponentielle 2x sur 4x carré moins 1 moins exponentielle de x sur x carré. Donc elle ira simplifier. Atoulie donc 2x carré. Atoulie donc 1 moins exponentielle de x moins 2 plus 2 exponentielle x. Voilà. Est égal donc à moins exponentielle de x plus 2 exponentielle x moins 1 sur 2x carré. اش بغاونا نخرجو ناخد زعما نفاكتوريزي بالموا ونخرجها. دونك 1 moins 1 demi هنا واحد x كاري وهنا دونك غتبقى اكسبونونسيال 2x غتبقى دونك ناري ما بينش لكم ورا غتبقى دونك اكسبونونسيال 2x موان فاكتوريزي بالموا غتبقى اكسبونونسيال 2x موان 2 اكسبونونسيال x بلس 1 هادي ايدونتيتي روماركابل اللي هي اكسبونونسيال 2x موان 1 اوكي خرجت الموا وصافي. هما بغاو غير بيسونس او كاري وحده ولكن راه هي هذيك راه نفسها نقدر نحيد بحال هكا ونمشي نكتبها هكا فوالا سي لا ميم شوز. نمشي دابا هي الورقه الثانيه دونك هي اللي عندي هنا. نمشي للكيسيون من بعد قالو soit x appartenant à 0 plus infini ouvert en utilisant le théorème des accroissements finis deux fois montrer que il existe c appartenant à l'intervalle ouvert 0x tel que f de x moins grand f de x moins grand f de 0 égale à moins 1 demi x exponentielle de c.
دونك غنمشي نستعمل الطرف الكرون اف دو اكس. دونك غنمشي نقول question 6a. المهم خصني نقول ان 0 x appartenant à l'intervalle 0 plus infini. المهم نخلي لكم لي سوان ديروها نتوما. غنقول ان grand f est continu sur 0 plus infini. Pardon, sur 0x fermé. Yallah. Sur 0x, grand f est dérivable sur 0x ouvert. Donc غنقول ان d'après taf théorème des accroissements finis, il existe un C appartenant à l'intervalle 0x tel que grand f de x moins grand f de 0 sur x égale à la dérivée dialogue à moins 1 demi exponentielle c moins 1 sur c au carré. Donc c'est très différent من هادشي اللي هما طلبوا مني. غنمشي نعاود ندير تيران دي زاكرواسمون فيني ولكن لمن اكسبونونسيال باسكو هنا راه بحال تيران دي زاكرواسمون فيني شويه بحال سا فورمول. دونك غنمشي دابا ندير تيران دي زاكرواسمون فيني. اش غندير هاد السي هذا ما ناخذ السي غناخذ ما عرفتش غناخذ شي ليتر غريب ملي كنقلب على الليلات بحال اللي كيغبروا لي من راسي. عمرني قريت شي ليتر شويه لاغيتميتيك. لا il existe واحد البي. فوالا غنمشي دابا ندير الطاف الاكسبونونسيال دو اكس. دونك عرفتي ندير بحال واحد النقطه بحال هكا. اون كي اكس اسوسي واحد اكسبونونسيال دو اكس et continue sur 0 p où x donc exponentielle de x est dérivable sur 0 p ouvert. ودابا غنديروا لو ماشي من الاحسن ملي تخدموا بالطاف ديروا زعما لا فورمول ديريفي ديالو قدامكم. مثلا هنا كان عليا نكتب لا فورمول ديريفي عاود ما نكتبها هنا نكتبها هنا لتحت باش يبان كلشي باش يبان زعما اش كنديروا. دونك غنمشي نقول ان exponentielle donc غنمشيو d'après taf il existe واحد le c appartenant à 0 pi p tel que exponentielle de p moins 1 parce que exponentielle de 0 est moins 1 sur p est égal à exponentielle de c parce que la dérivée exponentielle ou exponentielle de c هذا كان او كاري ياك غنجيو نحطو هذا او كاري وغادي غتولي exponentielle de c. فوالا دونك اش غنمشيو نديرو غنعوضو هذا باكسبونونسيال دو سي صافي. دونك grand f de x moins f de 0 هما اللي بغاو. دونك هذاك لو x غنضربو غتسمى moins 1 demi x exponentielle de c. et voilà pour هاد لا كيسيون. دونك خص يكون عندكم لانتويسيون انكم تعزلوا اكسبونونسيال وكيفاش عزلتها مع بانت لي بحال بهاد لا فورم هادي داكشي علاش عزلتها. فوالا وهي اللي كانت مبوزي لي بروبليم الموان 1 دومي اكس كانوا عندي. دونك نمشيو دونك الكيسيون الاخرى ماشي الاخرى قبل من الاخرى غنبين ان اف كونت غنبين هاد لينيغاليتي. دونك كيفاش غنبينها غنمشيو من الطرف. دونك نمشيو نكتبو الكيسيون. دونك كيسيون بي غنبين ان سي اي اونتر اكس اي زيرو. ماشي غنبينها زعما عندي شي مرات الهضره كتهرب ليا. اش غندخل اكسبونونسيال لا غنضرب في 2 سي اكسبونونسيال 2 اكس 0 غندخل اكسبونونسيال من لي دو كوتي دونك كتعطيني هنا 1 وهنا اكسبونونسيال 2 اكس. اش بغاو هما نضربو في اكس
اكسبونونسيال دو سي. المهم راه دابا اش كناخد، راه كناخدها هادي باش نونكادري هادي. هادشي اللي كندير. دونك اكس اكسبونونسيال دو اكس وهنا اكس نضربو في ان دومي. دونك ان دومي اكس اكسبونونسيال دو سي ان دومي اكس اكسبونونسيال دو اكس. غنبدلو كلشي باسكو غندخلو في الموان. دونك ان دومي اكس اكسبونونسيال دو اكس هنايا غتعطينا دونك اف دو اكس موان كغونت اف دو زيرو هنا موان ان دومي اكس. غنقسم كلشي على اكس بيان سور اكس كيخالف الزيرو. دونك غتعطينا موان ان دومي اكسبونونسيال دو اكس وهذه هي كغونت اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس وهذه هي موان ان دومي. فوالا لقيناها. نمشيو دابا الكيسيون سي très simple. On déduire que f est dérivable quand f est dérivable à droite de 0 et que quand f prime droite de 0 est égal à moins 1 demi. Donc à dire un droit réel par gendarme. On a la limite lorsque x tend vers 0 plus de moins 1 demi exponentielle de x. À dire à تمشي غتولي 1 غتبقى moins 1 demi. وعندنا حتى في الطرف الاخر. Donc la limite lorsque x tend vers 0 plus bien sûr par gendarme خصني نكتب de grand f de x moins f de 0 sur x moins 0 lié à f prime droite de 0 égale à moins 1 demi bien sûr qui appartient à R. Donc grand f est dérivable à droite de 0. C'est l'ina pour de la partie. غتبقى لينا بارتي ديال لي سويت. صراحه هاد لابارتي ديال لي سويت ما فهمتش علاش حطوها حتى الاخر. كانوا عليهم يحطوها هي البارتي الثانيه باسكو داكشي كامل اللي غنستعملوها لا فونكسيون اوكسيليير جي. علاش خلاوها حتى الاخر. المهم بارتي 4 يمكن بغاو يزيدوها بغاو يعمروها التمرين باسكو لي ان بتي بو كومبلي زعما هكا التمرين. غنمشيو لا سويت ديفيني من e 0 égale à 1 avec bien sûr n appartenant à l'ensemble n. un plus 1 est égal à 2 facteurs de 1 moins exponentielle moins un. Donc, la première question montrer que l'inégalité donc binouha par récurrence. Un goulot pour n égale à 0. Pour n égale à 0, خاص u0 تكون ما بين alpha. هذه c'est vrai باينه مي هذه ما عرفناش. اش غنمشيو نديرو الفا on a الفا صغر من ln اكبر من ln دو 4. غنمشيو صافي بغينا نستعملو ترانزيتيفيتي خصنا نبينو ان ln دو 4 صغر من 0. دونك خصنا نبينو زعما ان 1 صغر من ln دو 4. كيفاش ندير ليها؟ دونك غنقول ان on a ln de 4 هي 2 ln de 2 bah est supérieur à 1. c'est logique. هادي شي 0.6 حسب بحال هكا supérieur à 1. المهم هاد لي فالور من الاحسن انا كنصحكم لي فالور الاولين ديال ln de 2 ln 3 ln de 4 ln de 5 بحال هكا حفظوهم من الاحسن زعما. ماشي مرات في تي في في ليماج وداكشي راه كتستعملو وشي مرات كتوحل باش تبينو. دونك لهما احسن حفظهم زعما راه ماشي صعب باش تحفظهم كتبقى تستعملهم حتى كتحفظهم. donc هذيك supérieur à 1. donc alpha bien sûr alpha supérieur à implique donc alpha supérieur strictement à 1. il y a eu de 0. voilà. donc هذه هي l'initialisation. on suppose que un est entre alpha et 1. on montre que un plus 1 entre alpha et 1. donc غيبان لكم واحد لا ressemblance ما بين un plus 1 و g لا فونكسيون g ولكن ناقصها واحد موان un. هاد ناقصنا واحد موان un غنستعملوها في لا مونوتوني. غنستعملوها ناخذها كرسي ضرني في اللوغو. دونك كيفاش نبينها؟ غنمشي من لونكادرومون نبقى غير هادي. دونك نحاول نشوف واش كتبان. فوالا غنقولو ان un entre alpha et 1 نضربوها في الموان. moins un bien sûr est entre moins 1 et moins alpha.
implique que exponentielle de moins un entre exponentielle de 1 exponentielle de moins alpha نضرب عاوتاني في الموا غتعطينا moins exponentielle de moins 1 فوالا مبقاش نمليو الصوت غيمشي نزيد واحد الموا الان وهادي هي 1 moins exponentielle de moins alpha نضرب كلشي في 2 moins 1 2 هاي un plus 1 دي صافي 2 1 moins exponentielle de moins alpha دونك هادي راه كيفاش هادي غنبداو بهادي باش نبين ان هادي صغر من الفا هادشي اللي خصني نبين اون دو مونطري هادشي غنمشيو جي دو الفا ايكال 0 ايكيفو نرجع ليكسبرسيون ديال جي دو الفا هي 2 فاكتور دو 1 moins exponentielle de moins alpha égale 0 ben ça c'est facile غتبان طايا هي 1 moins exponentielle de moins alpha égale alpha دونك حنا بينا الاولى donc implique que 2 1 moins exponentielle de moins alpha et un plus 1 alpha pardon هنا strict هادي كي غنديرو لها هي 2 e moins 1 وغاديرها بوزيتيف باسكو او لا فالور ديالها هي 2 حاجه راه بوزيتيف صغيره ومضروبه في جوج راه باينه كبر من 1 دونك ان بلس 1 فوالا بحال هكا باغ ريكورونس ان باردون 1 الفا ولا سالت هاد الورقه صبرا معايا دغيا فوالا ناخذها واحد خلينا غنستعمل هاد لوباج بلا ما نسطر الاخر فوالا étudier la monotonie de la suite donc ركزوا معايا في هاد السؤال monotonie de la suite صراحه خصكم تركزوا معايا في هاد السؤال ماشي في هذا المهم un plus 1 type question 2 un plus 1 moins un égale à quoi à g de un vous pouvez la vérifier donc est égal à g de un mais غنرجعوا داكشي علاش قلت خصهم يديروها في بارتي 2 مع دابا خصنا نرجعوا حتى لبارتي 1 ونرجعوا لاي سؤال نرجعوا للسؤال 3 d'après نقولوا d'après la question d'après question 3 partie 1 عندنا ان pour x inférieur à alpha عندنا ان sur pour pour x inférieur à alpha g de x est supérieur à 0 c'est la même truc parce que un في كاين un inférieur à alpha ou bien un المهم ماشي مشكل هاد هادي دونك راه نفس الحاجه راه بحال واحد الريستريكسيون donc g de un est supérieur à 0 implique que un plus 1 est supérieur à un donc la suite un qui avec n supérieur ou égal à 0 est croissante. Voilà pour la monotonie. Troisième question, Gavelina montrer que la suite un est convergente. Donc on a un avec n supérieur ou égal à 0 est convergente et donc Rangoul est croissante et majorée. Donc est croissante, ça doit être majorée par alpha. Voilà. Donc d'après le théorème de la convergence monotone, un converge. ما نضيعوش فيها الوقت هادي باينه اش كيعني هادي مهمه هاد لا غومارك qui implique que la limite lorsque n tend vers plus infini de un égale à واحد le L qui appartient à R. اش غنمشي ندير دابا هاد السؤال هذا خصكم تركزوا معايا باسكو هادي جو بونس مع الصراحه واش سي اون نوفيل ميثود ولا شي حاجه بحال هكا ولكن راه مهمه هادي غنمشيو نستعملوا ندخلوا زعما الجي غنقولوا ان كيفاش غندخلوا الجي خصنا جي دو ان شنو هي ان بلس 1
دونك نشوف واش كيبان زعما كيبان نحيدو جي دو ان هي u n plus 1 moins un. Donc اللي كانت la limite lorsque n tend vers plus infini de un هي l, ben la limite aussi quand n tend vers plus infini de n plus 1 بتاعي هي l. Donc la limite lorsque n tend vers plus l'infini de un plus moins un bah, égale à 0, l moins l ou à 0 عندهم même limite. Donc اش غنمشي ندخل هذه شنو هي؟ هذه هي la limite implique que la limite lorsque n tend vers plus l'infini de g de un égale à 0. هذه خصني نقول g، انا نقول لكم علاش درتها. نقولوا ان g est continu sur 1 alpha بحال هكا implique que la limite lorsque n tend vers plus non نقول implique que g de la limite ندخلوا la limite لداخل la limite lorsque n tend vers plus infini de un bah égale à 0. sauf que دي شنو هي g de l égale à 0. حنا عارفين on sait que كاينه alpha les solutions uniques donc implique que l égale à 0 pardon l égale à alpha وصافي وحنا لقينا الجواب. Donc voilà pour la question. Voilà pour un devoir maison, pour l'examen. J'espère que ça vous a plu. Donc c'est examen زوين. كان شوية طويل وكان فيه كان زوين pour sciences maths. Voilà, merci pour votre temps.